Je m'excuse, Lounès, je l'ai coupé parce qu'il y a beaucoup de monde qui veulent te parler et il y en a un qu'on va passer en priorité parce que c'est quelqu'un que tu connais. Allô ? Allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir. Azul. Azul fell-awen. Azul a Lwennas. Azul a gma. Lɛeslama-inek. Allah yeslemek. Mreḥba yes-k si tmurt-ik. Saḥit. Ɣer tmurt-agi-nneɣ. Ça va ? Labas. Ur kkaw ara ? Ça va mieux, ça va. Tu sais, j'ai jamais appelé akkagi dans une émission de radio comme tagi. Imi d Lwennas tessawleḍ. Imi d Lwennas ad ssiwleɣ, xaṭer Lwennas d aqcic i ḥemmleɣ aṭas. Ad k-yeɛzu Rebbi. Ḥemmleɣ-t s tuɣac-is. Cca yehwa-yas. Ḥemmleɣ-t netta. Ad k-yeɛzu Rebbi. Parce qu'il a un vécu qui est peu commun. C'est quelqu'un qui a été jusqu'au bout. Wagi d Ḥamid wagi. Ah, yecbeḥ, xaṭer Rebbi, xaṭer, smuqel ɣer wagi, i yessen ad yehder akkagi. Axaṭer ruḥeɣ-d akka tura i ṭumubil, kecmeɣ-d s axxam. Uqmeɣ akka radio. J'ai dit Ḥamid, j'ai dit, yeɛni wigad ur neẓri ara d Yidir, Yidir, Yidir-nneɣ, Yidir, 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 yiwen n Yidir. Yidir, tout simplement. Tout court. Ah là là. Ruḥeɣ-d akka i ṭumubil, armi sliɣ i Camil ihedder, sidi, yeqqar, bravo, et tout ça. Ah, c'est vrai, Lwennas ayagi. Nniɣ-as, ass-agi alamma sawleɣ. Tfehmeḍ? Tagi leɛmer txedmeḍ di ddunit. Ẓriɣ, ẓriɣ, ẓriɣ. Ah, ouais, ouais. Ẓriɣ ḥemmleɣ-kem nekkini. Tout simplement, parce que ma yesɛa tikti deg uqerruy-is, quand il a une idée, il va jusqu'au bout de son idée. Tura ula d neɣ diri-tt, chacun il le juge de sa manière, mais cette sincérité d'aller jusqu'au bout de soi-même, je tiens à te rendre hommage par rapport à ça. Je te remercie, Hamid, je te remercie. Et donc, je te souhaite un bon zénith. Je te remercie, Hamid. J'aurais aimé que telliḍ comme à l'accoutumée, quoi. J'aurais aimé, tesɛiḍ lxedma dayen. Ẓriɣ, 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 ẓriɣ. Ad k-iṣeḥ Rebbi, c'est bien. Samedi 17 ur ttiliɣ ara dinna, mais quand même, tous mes Am akken telliḍ. Am akken telliḍ, ẓriɣ, am akken telliḍ. Et tu es un chanteur que j'ai toujours adoré, que j'aime beaucoup, que je respecte parce que j'aime le professionnalisme. U ḥemmleɣ ma nemlil, nḥemmel ad neḍs, nḥemmel akk, akka i t-id-nejbed irkelli, akka, voilà. C'est vrai, c'est une bonne chose. Donc, nekk aql-i ruḥ ad ruḥeɣ. Ad k-iṣeḥ Rebbi, Ḥamid. Tecnuḍ dagi, mais tous mes vœux t'accompagnent, aql-i yid-k seg wul. Je te remercie. Et ma tzemreḍ ad d-tedleḍ ɣur temɣart-agi n gma, ur tettu ara le 17 janvier. Axaṭer tenna-k a mmi, ad teǧǧeḍ dagi weḥd-k, Lwennas ad iɣenni kul aḥedd, ça va pas. Ce sera avec plaisir. Donc, comment qu'on va faire, Ḥamid ? Ad s-iniɣ, c'est bien enlevé. Mu yezmir ad iruḥ netta, axaṭer il est prêt, ad nruḥ ad tt-id-awiɣ. Voilà. Voilà, y a pas de problème. Hein ? Wacu? Ad nruḥ s ṭumubil, s ṭumubil. Eh, ça va. Voilà, ça me fera plaisir. Y a pas de problème, ḥna, xas henni iman-ik a Ḥamid, ini-as kan ad d-siwlen kan akken u... Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Fell-am zgaw. Bon courage. Merci, Hamid. On croise les doigts pour toi. Merci, Hamid. Merci. Merci. Je t'embrasse, Hamid. Allez, au revoir. Au revoir. Voilà, une belle surprise, quand même. Ah bah oui, mais surtout, c'est une très, très belle surprise. C'est un chanteur que j'admire beaucoup et qui a fait, je sais pas, sans jeter des fleurs, c'est l'ambassadeur de la chanson kabyle, berbère, en général. Idir, c'est Idir. هذا ما كان يقول. Je me posais une question, Maɛtub, justement, à quand un duo keččini d Idir ? On a fait des petits trucs. On a toujours fait. Quand Idir m'appelle ou m'interpelle pour quelque chose, j'y vais sans hésitation. Et c'est réciproque quand je l'appelle pour un truc. Mais pour faire un travail d'envergure akked Hamid, nekkini, comme je bouge un peu, je dis tmurt, zgiɣ di tmurt, netta dagi i yettili, donc, mais si le devoir nous appelle à faire un duo, à faire quelque chose, on le fera sans hésiter pour le bien des nôtres, avec plaisir. Surtout, moi, je suis un fan de Idir depuis ma tendre enfance. Je savais pas qu'il allait appeler ça. Bien sûr, j'aimais même Hamid Israël, moi j'aime le chaabi, j'aime Cheikh Hassan, les anciens et tout, mais dans la chanson de nos jours, mais quand j'écoute le Chamel Oman, j'écoute, j'aime la bonne musique, ttqellibeɣ, ma Yidir, ttfiqiɣ-as ma yexdem yakk tin ddren yakk daxel, ttaḍsaɣ tikwal weḥd-i. Si, on le... Il a fait ses preuves, je crois que c'est sans commentaire, en ce qui concerne Yidir, l'histoire retiendra.